ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Hoo-ha! Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pen. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pen. Sige, Diyos marhay na Huwebes. Okay, ano ba ngayon? Miyerkules. Fetsa 9. Tama ba? Miyerkules kunyan, 9. Kunyan, kan Oktubre. Me gusta mi así, me gusta mi así, me Aldaw ka sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Day makaling magpasalamat kita sa mahal na Diyos, ano? Salamat kay Mama Mary. Tama ba? Huwebes kunyan? Miyerkules, fetsa 9. Miyerkules, fetsa 9. Ha? May alay ko kita kunyan, ano? Sige. Sige. es la bomba. It's October 9, 2024. Aldaw ni Mama Mary, pasalamat kita kay mahal na inang Santa Maria, Mother of Perpetual Help Novena, alas 5:15 live yan sa DCGB. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. O kumo Miyerkules ha, second Wednesday of the month, igwa kitang aleko. Kaya sagkod sa nakitang alas 10. Yan. Perang minuto sa sana ini. Almost mga 35 minutes na lang kita, including yan sa tuyang commercials. Kaya magpuo na po kita sa Tingog kan Banwaan. Ha? Ako po si Pio Fernandez. Good morning. At least pa-check ka mo attendance. Maski nagkapira lang lamang tabi, magpakusog lamang boot. Ha? Nayaong ka mo dyan. Ang number ko 0942-670-1195. That's smart. 0942-670-1195 and 09660730-115 sa Globe. That's 09660115 sa Globe. Ha? Pwede man sa messenger ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez yan. Sana po, yaon ka mo, lalo mga taga-Ligaspi. Oy, mga taga-Ligaspi, good morning. Morning. Ano lang mga pigpiper para dyan na panguntuhan, ha? Sa Albay District, Sirigman, Buda sa Daraga, marhay na aga tabi. Sana yaon po ka mo. Idiniretso ang pag-antabay dyan sa Victory, Manay Selma, dyan sa ining Our Lady's Village sa Bitano. Good morning dyan, Madam Merly Caceres. Uy, si Mrs. Folay, Chief Tech Ramir, nakantabay. Lagi siya, ha? Talaga, Mrs. Folay, dyan sa Bagong Bayan, Candaraga. Uy, so amigo ta pala. Si Sir Popoy Balmez. Sir Popoy, dyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Matindi. Battery and Tire Shop. Mga pyesa sa auto, lalo na mga tuerkas, mga belts na yan, fluids. Lalo na baterya boda goma. JRB Calibration and Battery Shop. Lapu-Lapu. Lapu-Lapu yan, ha? Main Lapu-Lapu. Igwa sa Albay District, igwa sa Tabaco City, sa Ligao, sa Naga, sa Kamalig. Yan. Maray Naga, Sir Popoy. Idol ko si Sir Popoy. From rags to riches. Nagpunso na ni si Sir Popoy Balmes paghuruhirahinin baterya kan auto. So kay tupang mga baterya baga na pwede mong i-recycle. Chief Tech Ramir, ngunyan bagan baterya disposable na kay to. So bateryang hihirahayon mo pa yan. Masalida ka ng sugar, mga karton dyan sa loob ka baterya, papalisan mo ng distilled water. Yan, dyan nagpuno si Sir Popoy na Balmes. Tabi, sige.
Sa lado nasyonal, sisay ngo niya ang mga nagkarandidato baya sa senador. Nag-file baga si Kwan, si Kibuloy. Ano nakita sa Pilipinas? Si Willie Revillamin, nag-file din ba? Pasintabi po sa mga nag-idolize. Ta siyempre mga artista, mga pamuso ini. Pero kamuna sa natabi, what's happening? Rumdumon tabi niya to ha. Rumdumon tabi niya to mga butantes. Kaya ako personalmente, kaya araw ka ini may high level of frustration sa mga pigpipilian tang kandidato senadores because of so many reasons. Among others is, primero, igwa pa ano kitanin ko niyan, point and level of comparison na inabutan ta kaito kan mga nakalis na setning senadores way back itong si Arturo Tolentino. Bakong naging senador yan si Turing na Tolentino, abogado yan. Di ba Chief Tech Ramer, inabutan mo na yon? Si Arturo Tolentino, yan. Si Chufisto Gingona, mga abogado. Bicolano Raul Rocco, Joker Arroyo, abogado. Tapos Wigberto Tanyada, Heherson Alvarez, Miriam Defensor Santiago, si Isay pa to name a few, si Tata Drilon buhay pa, si Frank Drilon, the big man, si Isay pa, si Tata Ponce Enrile, si Isay Patabi na mga, igwa kita ning point of comparison pa no, before and now, and ining su mga nag-aansiyas, gustong sabihin nag-attempt na maging senadores ngunyan tabi. Look at sus the makiro, day ko na babasa yan ng mga senadores tabi kunya kada ko lano. Si Willie Revillamin andyan ba? Si Kibuloy, nag-file si Kibuloy. Tapos Ben Tulfo. Sana you're getting the logic kung natata-frustrated kita. Because gone are the days na ang Senado is the whole of, in its purest, kumbaga, statesman. Na talagang ang deliberasyon dyan is full of wisdom. Makakaukod ka, dakul na input sa maukudan mo legally, and maa-appreciate mo na talagang ang trabaho ninda as a senator, not of political mileage anymore. And ikadua, hilingon mo, sa mga nagkakandidatong yan, si Isay na sana daw tabian mapipili ta dyan talaga na pwede tang maikumparar duman sa mga naunang bitantang enot na naging senadores. Remember, ang saro pang punto, ang Senado makasayang kung ang mga pig-iilihirtad dyan na mga senadores, puwera de los obos, bako na siring kang kalidad ka itong mga nakaaging naunang bitanta. Sayang tananata. Remember, ang Senado Chief Tech Ramir is one of the stepping stone kan si Isay man na posibleng maging vice presidente or presidente. Saro yan sa mga kunyan training ground and pinaghihilingan kan mga tao basado sa performance niya kung si Isay ang pwedeng maging vice presidente o presidente. Nata sa Senado baga iyon na parang primero sa satuyang kunyan, sa satuyang hierarchy of government, president, vice president, ang masunod judiciary, buda legislative. Gari iyo baga ng parang pasunod-sunod. Now, paghali ka na sa Senado,
the only way up is vice president or presidency. Or kung ika-senador, natapos na ang turno mo, pwedeng mapasiring ka sana sa legislatura mo, sa imong kongreso, o sa imong munisipyo, probinsya, or syudad. Dumang ka naman makandidato. But most of the time, ang Senado, iyon ang pinagpipilian na parang breeding ground kung sisay ang magiging presidente kan Pilipinas or vice presidente as the case may be. Pero fuera de los ubos, look at the composition of Senate now and look at the lists kan mga mahagad sa satuya, nag-aaplikar sa satuya bilang kitan mga employers na naghahagad ka sa tong aprobasyon na ituon sinda pagkasenador. Igwa kita ning high level of frustration na eh. So, ang problema, tadain na kitang ibang mapagpilian, Chief Tecramer, iyuan sana, so ilinatag sa satuya na naman na pagpipilian ta sa 2025 elections. Tabi Chief Tecramer, gone are the days na dainang nagkukusog ning buot na magkandidato outside of the realm kan mga presenting setup na mga nasa pwesto. Igwa man ko tana o utron tana para na tayong siramplaka. Siramplaka na nga ni siguro utron tana. Igwa manin mga capable intellectually kunta na pwedeng mag-perform way beyond pwera de los ubos sa mga nahiling tang roster ngunya na mga senador, buda sa mga presenteng setup kan senador. Igwa ko ta na nin mga kapable, pero primero dahil na nagkukusog ning buot nata, aram ninda na daiman sa nasinda manggagana. Primero, bakong pamoso, bakong artista. Ikadua, daing kwarta. Ikatulo, bakong kaapelyedo kan mga prominenteng politiko sa Pilipinas. Ikaapat, bakong kapartido day kasabay sa anuman na dominant political party. Ili nga si Kibuloy. Popular. Siya appointed sa buga. Nagkandidato pa. Nagkandidato pa ngunyan. Ano na tayo, Pilipinas? Well, daita man mababasol siguro at one point, kitang mga butantes. Tadayang ibang mapagpilian nga Nata, dahi na nga ini nagkukusog ng buot itong mga may kapable man kuta na intellectually, taaram nga dahi man manggagana. Kan nakalis na mga eleksyones, dakol na nag-attempt man kutaan ng mga marayan, kunyan, sa indang capability. Pero, da ipigbubuto kan tawo. Tapigbubuto so nagkantakan Wonderful Tonight. Hello, good morning, Tabe. Good morning, Idol. Opo. Ang mga topic mo tungkol sa nagmadalagan para senador. Go ahead, Tabe. Hello, napuputol ka, Tabe. Maluyan signal. Go ahead po. Anong garo ang tao mo yan? Paano ang pananaw sa Ay, maluya ang signal. Sayang. Go ahead po. Sa joke lalo yung fato, sa joke no, sa mga tsura ng mga senador. Opo. Yan ang naramot ko. Sa talagang nila, nagbabarak-baka na kasi nga ito, nagampit pa kayo. So, tamatang sunod ko tayo. Pakuna kung ano-anong kung niya sa senado ko, pag-orapuhan. Kung nakan pa sa tumakan, magkamakon mo yan, nakakapa ba yan ito sa senado? Patawaron kita, para na Diyos. Kaya sana sa mga sa pangagion na pangatawag ko ang kiwisdom na magpili ituntum na tao na dapat na mag-representar sa senado. Yan ang pangaturugan ko. Opo. Salamat po. Okay. Tama man ini si Sir na sana magpili ng karapat-dapat. But the problem is, diyan sa mga nag-file mo yan kan COC, diit gayad ang mapagpipilian ta. Diyan sa mga nag-file kan COC pagka senador, diit ang mapipilian ta. Hello, Madam Rose.
Good morning. Yes, ma'am. Tama ka, Ping. Eksakto. Opo. 100% tama ka. Oho. Pag naging popular, maski di barangan, maski nakakapot maging tanod, Senador Tolos, pag masay ka masay kwarta. Mhm. Unuan isasabay, itatabang na tabang sa gobyerno, kung ura nga ni Aram ang kakapot. Mhm. Ang mangyayari, pagapara-eksperimentuhan kita, magaparataw sa nanin suggestion o kaya magtutong ka sa Senado. Mhm. Tamo sa na yan ang ikaso kontribor niya. Ikadua, bagan sa na mga senador, congressman, kundi sumagpon sa kagawad sa banwa, pataas, aragwa sa nang dapat na mangyari. Bagan ta, popular na, makwarta na, halos sabot na ganit magaling sa pwesto. Mhm. O, siya naman. So, medyo naman sisabing, si katabang na talagang nag-isip siya ng kapakanan sang kapwa niya, lalo sa mga saraday na botante. Baka na, magakandidato siya, tangani magkaayos siyang power, makapalin, puno niya gustong gibon sa tao ng mga pobre. Mhm. Yan ang dapat na mangyari. Kaya dapat ba, gumagbuto man ang mga botante, hindi man tabi magpadara ng kandidat, hindi magkita ng popularidad, kundi anisipan kung ano ang pwedeng magibo na tabang sa nasyon na buur akadunungan. Yeah. Amo na sa natabi, Sige, salamat din maray, Madam Rose, sa wisdom tabi. Salamat po. Salamat po. Yan. Pipabuelotan mga paraan tabay ta, ano. Remember, ang Senado, ang trabaho kayan is a very delicate job. Bako man sa paglumenos kan mga yaon dyan ngunyan, Puere de los Ubos. Bako sa paglumenos kan mga nag-attempt ngunyan, so mga nag-file kan COC. Ang trabaho kan Senador requires in-depth wisdom manunungod sa intricacies kan lay. It requires in-depth wisdom kan intricacies kan lay. Dapat igwa kang pagkasabot sa international foreign relations. Igwa kang mahiwas na pagkaintindi sa ekonomiya, lalo na sa lay. Igwa ka ng pagkaintindi, lalo na sa international foreign relations, domestic relations, ining leyes. Ang gigibuhon nito dyan sa Senado, magdeliberar, magibunin mga leyes na gagamiton kan Republika kan Pilipinas sa lado kan ekonomiya, siyensya, depensa, relasyon kan Pilipinas sa ibang nasyones. Sigwa ka dapat ning hararom na pagkaaram dyan. Bako itong sukantan ka sa nakan Wonderful Tonight. Bako itong sikat ka sa nasa YouTube nang mumuda ka kan sa imong mga pinag-aatake. Popular ka, igwa ka ning parisan na pinagpasikat din mga vloggers. Ibaga, it requires a lot of wisdom, preparation para makalaw kakta na dyan sa Senado. Pero na-twist na ngunyan. Well, daita man siguro mababasol na nga at one point, kitang mga butantes ta, iyong ililatag sa satuya ngunyan. Puere de los Ubos, kambaking Manny Pacquiao, kambaking Lito Lapid, kambaking Ramon Bong Revilla Jr. Oh, di ba? Then here comes Kibuloy pa, nag-file ng COC, sisay pa. Ang mga yaraon diyan tabi. Na mga iyong na sa naso pagpipilian ta, kaya we have a limited kwa na choice na. Tayo na nga ni mga kunyan, mga may kapabilidad na intellectual, dahil man nagkukusog na ning buot because they know their fate ansay din kakaabutan. Bako, remember, ang Senado is a very delicate and sensitive branch of our government. Breeding ground yan kan mga posibleng maging presidente. Pambihira ba, kadaklan bagang mga nagiging presidente, minahali dyan sa Senado. Bako managabos. Igwa ning mga exceptions man baga. Si Duterte haling pagka-alkalde. Sisay pa so mga naging presidente na dahil nag-agi sa Senado. Pero iyan ang breeding ground ko taan ng Senado. Kaya lang ilinga ang kwantangon yan, ilinga ang set of candidates mo niya na yaon pighahatag sa satuya.
ngunya na nag-adang-adang na ining senatorial elections tabi hilingan set ngunyan. So igwa kita ni magkakapirili pa diyan. Igwa di mga abogado diyan. Igwa ni saro diyan ining si to name bako sa pag-endorse ro kuno, but real talk lang tayo, si Secretary Abalos abogado. Haloy na nagkapot nin mga lokal na gobyerno, DILG secretary. Bako si Benhur Abalos. Aki yan ni dating ini man na COMELEC chairman na si Sena nga ito, si dating Benjamin Abalos ba yun? Real talk lang ako real talk as it is, factual. Yan, abogadoan si kunyan. Si Tol na Tulintin, abogado man yan. Kaya lang nadadaras indakan sistema na nga ni, lalo na ngunyan niya sa mga nangyayari sa laog kan Senado. Pardon kung medyo kung kita ngunyan parang emphatic kita ngunyan na maray sa pagdeliberar kan issue. Kaya lang igwa kita ning high level of frustration because of the way it seems na mga nakakalatag na naman sa tuya ngunyan na mga nagkakandidato iyo na sanan piguongit sa tuya nako sige papaano kita na ang komposisyon kan mga nakakaluwas sa Senado kung diyan kita makuha ning breeding ground kan mga masunod na presidente, paano nasa natabi kita Pilipinas? Kumpadreng Jimmy, good morning tabi Chief Jim. Yes, salamat tabi padi, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, puga-puga na tabi padi ang preparasyon kan ligaw, partikular sa Grand Regional Jamboree, ang Jamboree site sa Barangay Basag, kung saan ang host iyo ang BSP Mayon Council digdi sa Albay, isa sa gibo ang Grand BSP Regional Chairman Regional Jamboree digdi sa Tuya sa Albay, particular sa Ligaw. Ini ang sinabi ni BSP Regional Chairman former Governor Noel Rosal. Yes. The same time siya ang namamayuman kan BSP digdi sa Albay. Nagpa-meeting na ini sa lado kan PNP Puersas Armadas para matawanin nagkakanigong seguridad and cool na mga scouts and scouters na maarabot digdi ang karkulo mga sobra 5,000 tabi bading participants. Matindi. So pig kakarkulo sobra pa nga nila ka regional ini na activity. Yes. Hapon sa Oktubre, madali na. Oktubre 23. Sinasabi ko. Sundo Oktubre 27. Sinasabi ko, ligaw ang laban. 10 councils, bilog na region madirigde, and gabos daang mga gobernador sa mga probinsya, Region 5, madirigde sa Satuya. Location. And nguyan tabi, puga-puga na ang preparasyon ta, lalo-lalo na ang host council, inihan ang Mayon, wherein I also head the Mayon Council of Albay of Boy Scout. Kaya ang taparan tabi sa Basag, so provincial campsite, no? And ini po nangyari ni dahil nga rin sa preparasyon na ginibukan sa tuyang regional council Boy Scout na magkaigwa ka oportunidad after so many years because of the pandemic. Yan na tabi pa rin. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Yan, sige, preparasyon para po sa Jamboree. Yan, and I know si Sir Tony Reyes. Saro yan sa mga matitindi na sa tuyang Boy Scout advocate. Sabi ni Sir Tony Reyes, I agree with you, Sir Pio. Yan, Sir Tony, good morning. Andyan ka pa ba, Sir Tony? Pasensya po, so mga nag-text, tangunyan ko palang mababasa sa mga reaksyonis tabi nindo dito muna tayo sa Messenger. Yan. Good morning, Sir Pio. Always listening here at Lumacao, Ginubatan, Albay habang nag-uukit ning lapida. Good mo. Pati mga para ukit ki lapida. Iukit na nindo akong lapida. Ay, Diyos ko. May amigo na kitang listener para ukit kilapida.
Si Roden na Oropesa. Si Roden Oropesa. Diyan sa Ginubatan. Yugon mo sabi naman ni Sir Renen de los Reyes. Sir Renen de los Reyes. Namis kulugod si Kuya Dania Zanya. Kasang gunian pangalawigan ka ito. Mga wisdom of debate. Parliamentary procedures. Tatabunjik, inabot mo na si Joker? Arroyo? Inabot mo na ito Si Turing Tolentino, inabot mo na. Arturo Tolentino. Saro pa ito. Si Dakulian, Heherson Alvarez, Wigberto Tanyada. Pardon, sa mga bagong yan, kundi inabuta po ito, kaya nagkakayo ka taning point of comparison and halangkaw na level of frustration ngunyan sa mga nasa setup kan Senado, puwera de los Obos, sabi ko, puwera de los Obos, and itong sa mga nag-attempt ko niya na mag-senador. So, si Chis, okay, abogado si Chis. Abogado yan. Pia Cayetano, Rene Cayetano, si Alan Peter Cayetano, so kabungagan ni Primong Migs. Butabi pagka Senador Alan si Primong Migs, black belt ran. Si Primo, black belt ran, tatabon dyan si Primong Migs. Ano ka dyan? Flying kick kung kakaaning, nakahiling ka ng flying kick na so nag-fade away. Si Primong Migs from Pulangi. Yan. From Libon. Sir Renen de los Reyes, good morning. Basa muna ko ha. Sabi man ni Pading Noel Manalo, good morning Padi. Si Vice ganda siguro kung nag-file, top notch yan Padi. Ha ha ha. Hi Pinoy ako ha ha. Igwaning nabasa ako, napahayag ni Vice ganda sa Facebook. So tara mo niya baga, may nagtangro na sa iya. Pero nung nga gigibuhong ko dyan, dahi man akong pagkaaram. Natamili nga popular ako. Mili nga yung halang kaon sang manggan ako ta popular. Makadalagan ako, dahi nga pwede. Tapos igwa pang saro. So kay ito pang mga panahon, si Dolphy. Igwa man ng statement kaan. Ngaya, maski aarugay ako kaini, man ako makakuan dyan. Taday ko kaya aram trabaho. Maano nga ako dyan. Sayang nga yan. Ibabayad sa ko kantawo. Budan iboboto. Yan. Tabi. Kumpadring Noel Manalo, good morning. Sir Jermelo Ariate, good morning. Sir Jermelo Ariate, good morning Papa P. Senador should be a low degree. Mambabatas, legislador. Tama ka dyan Sir Jermelo. Because, kunyan, ang Senado has a very delicate, sensitive job, which is lawmaking. Magibo kita dyanin mga leyes na mapakusog kan Estado kan Republika kan Pilipinas in terms of foreign relations, depensa, gabos. Tabi, dapat igwa kang hararom na pagkaisi ka yan. Yan, tabi. Digdi naman kita sa text messages. Si Pading Rodilio Sala, na kandidato man sa kunyan ini, lutong-luto man ini sa legislasyon. Second District of Albay, Pading Rodilio Sala. Kan kamalig. Dabes man yan. Second District, Kinatawan. Ginggona, Tito Ginggona. Sabi ni Pading Rodilio Sala. Yan. Tito Ginggona. 286, sabi digdi. Suminikat kaya sa social media, ma-file ng COC. Ang mga tao dahi man nag-i-receive kung may kakayahan ang taong ito na tigdadalaga na posisyon basta sikat iboroto. Tama ka man po dyan. But the problem is, dahi nag-ibang mapagpilian. 5462. The quality of candidates are capable to buy votes. They can win. But intellectually, they have nothing. Ini bako ko inihali sa kuya. Jinggoy, Padilla, Lapid, Revilla, substandards candidates. Sabi kan sa tuyang sarong ko niyan. Sarong texter tabi. Yan. Pareho yan Papa Pio sa eleksyon sa barangay. Matawan sa nakikwarta, iyunan iboboto. Pero pangdagana, ngangaan performance. So sabi man kan saro pang nag-react sa tuya. Ta ibubuhos ta na kay Chief Tekramir an ubos na oras. Pati si Bikoy, so nakasuhan bagay Sir Pio dahil sa narcolist video baga
Nagfile man para senador, ha ha ha. O pakibati man daa, sabi ni Eli Tatel. Good morning, sabi ni Eli Tatel. Pakibati man ang pamilya ko dyan sa Bato Catanduanes, always listening sa DCGB. Number 1 na, numero 1 pa, from Eli Tatel ng Benji Go Property, Tagaytay City. Yan, taga-Tagaytay pala nini si Eli Tatel. Good morning, dyan databi sa pamilya niya sa Bato Catanduanes, sabi ni Eli Tatel. Hali dyan sa Tagaytay City, Benji Go Property. Yan, tabi. Si Mama Mila, laban si Mama Mila ini. Mama Mila good, the best ini. Yung baga sa kunyan, City Sanggunian, lutong-luto ini sa serbisyo publiko. Aram kay nang in-and-outs kan politics and public service. Haloy na kapitan. In fact, kapitan pangunyan. Isi niyan dalagan kan kunyan, kan gobyerno. Good morning. Listening here at BFP Region 5 Special Rescue Force Kawa-Kawa, Legazpi City. Good morning, sirs and madams. Sa mga taga Bureau of Fire Protection dyan sa Kawa-Kawa, Region 5 Special Rescue Force, sabi ni Hurley Lubrino Barrios. Sir Hurley Lubrino Barrios, good morning. Mabuhay ka mo. Sa Bureau of Fire Protection, Kawa-Kawa. Si Jerome Nallarena, bilib ako kininang Miriam maglaba. Jocelyn Broqueza, good morning Madam Jocelyn Broqueza. Ito, sabi digdi kunya ni Sir Renen na miss kulugod. So yan, enough na ang mga investigation in age of legislation, naubos ang oras pag-inquiry, sabi ni Sir Renen de los Reyes. Good morning, ako tabi Sir Pio, grabe man ang frustration ko, taang mga pigbubutuhan ko na ano ito sandali, taang mga pigbubutuhan ko na sa diri kong pag-analisar makakaserbi kimarhay lalo na sa Senado, pero dai man nanggagana. Yan, example, Cheldokno, Jokno, Nery Colmenares, etc. Education po talagang kaipuhan tanganing ang mga Pilipinong butante. Makano di-apply ang pigapod na critical thinking. Yan, okay? Critical thinking. Tama yan, tabi. Diyan, ito pa. 9859, good morning, sir. Si Sir, si Daddy na Garcia, good morning. Si Marjun Tulay is listening. Marjon Tulay is listening, sabi ni Sir Renendros Reyes. 9859, good morning Sir Mantabi. Si Sir Nelson Garcia, good morning. Yan tabi, Chief Tekramir, ika naman, oras Pilipinas, it's 9:38. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao. Hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, Ganado. At syempre, kapag good times, ganado.
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi kang ang bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kung Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farix, as in proper diet and exercise. Farexcited ang mga kamot. Farexcited maglagari. Farix Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medika. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat, kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig
sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Sige tabi, bulta na kita sa programa bago matapos ngunya na Miyerkules. Nasa linya ang sa tuyang Provincial Election Supervisor. Mahagad kita ta kasuhapon baga sa ultimong aldaw kan pag-file kan COC. Parang assessment lang kan nakaaging sarong simana almost na filing. Attorney Bunaw, good morning tabi madam. Hello, good morning attorney. May problem. Hello attorney. Hello? Yes, good morning attorney. Wara-wara po. Hello, okay na po ini madam? Okay na po? Ayun, thank you so much. Okay na po. Ayo po. Ma'am attorney, mahagad lang po kami. Assessment po insofar as Alba is concerned duman sa tuyang pag-acceptar kan mga COC tabi. Go ahead po. Nawawara na naman. Ayo po. Hello attorney, hello. Ay naku, mahirap ang signal diyan. Hello. Sayang. Hello. Maridial ako tabi ano. May problema ang kuan natin. Ang connectiones baka ya odo masalag kunyang pa no de bali. Yan. Sarong attempt pa. Yan, sarong attempt patibad lamang okay ang signal. Hello attorney. Hello po. Yes. Okay na? Okay na po attorney, nadadangog mo na po ako tabi. Ayan, salamat sa Diyos. Sumagayuron mong boses, nadangog ko na. Sige, salamat po attorney. Attorney, before I end my program, assessment lang po province-wide insofar as COMELEC. Hello po. Hello Ako po. Assessment po kan sa tuyang pag-acceptar kan mga COCs almost 1 week. Go ahead po. Hello po, ano po? Assessment lang po tabi attorney, assessment lang kan sa tuyang entire na periodo kan pag-acceptar kan COC tabi sa Albay. Chapi-chapi po. Putol-putol po ka mo, Sir Pio. Ano kaya, mataon na lang po ako kung ma-internet ka mo, ano na lang kita, ma-zoom. Ay. Or kung anong igwa ka mo. Or ano iba pang number kasi chapi-chapi po ang telepono, Sir Pio. Well, ika po. Dito ka madangog. Clear ka po tabi madam. Clear ka po. Minsan okay, ngunyan day na naman baka nadadangog, Sir Pio. Ay, sige po. Sige, day bali po madam. Sige po. Thank you po. Okay, thank you po. Nawawara. Sayang na oportunidades day bali. O di paano kaan? Pwede na ako mag-bye-bye Chief Tekramir Tama alay ko baga kita. Sayang pardon po mga paranta by it's not our fault, it's yung provider natin na medyo mahina ang signal. Sayang makakuan lagot akitang assessment man. Halis sa COMELEC mismo. Ika pwede diyan ang linya tabi sa mo Angel. Sige daw. Bago kita ihabol natin si Attorney Bunaw baka okay ang linya sa iya. Ki Angel na Mustaza. Pwede baka okay diyan ang linya sa iyo. Sige daw tabi. Igo pa makita ng 7 minutis. Igo daw tabi. Baka kon sa imo si kunyan. Taday pa man so feed ka na ko tabi Chief Tek sige. Yun na lang ang kunyan nunta. Baka okay ang signal dumang ki Angel. Okay ba Angel? Day nakakalas. Day balik. Sige baka dyan na hapon makakuha kita ning assessment. Sige. Thank you so much kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pagantabay. Abangan ang masunod na programa. Gloria Kaloy Andes, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya,
Loria, Kaloy Andes, Loria, Loria, Kalinga ang hatid niya, Loria, sa barangay man o bayan, Loria, Kalingang Loria ay nadarama, Loria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw talagang si Gov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay